Tighearnas, an dàrna caibideil thar an 40 ann an leabhar an fhàidh Isaiah. Siathamh earrainn anns an dàrna caibideil thar an 40 ann an leabhar Isaiah. Ghairmeas Iehòbhah thu ann am fìreantachd, agus gabhaidh mi grèim de do làimh agus gleuidh mi thu, agus bheir mi thu mar choicheangal don an t-sluagh, mar sholas do na cinnich. Gu h-àraidh na briathran aig deireadh na h-earrainn, agus bheir mi thu mar choicheangal don an t-sluagh, mar sholas do na cinnich. Tha, anns na Sgriobtairean, mar as còir lorg a bhith aig a h-uile duine againn, daoine sònraichte ris na rinn Dia gnothaichean ann an coicheangal. Agus dh'fhaodadh tu a ràdh gur e a' chiad fhear air a bheil cunntas, mar a chunnaic sinn air an t-Sàbaid a dh'fhalbh, Àdhamh a' chiad duine. Chan e a-mhàin gun do chruthaich Dia Àdhamh mar a' chiad duine, agus uime sin mar athair a' chinne-daonna. Ach a thuilleadh air sin, rinn Dia Àdhamh na cheann coicheangail. Bha seasamh chan ann a-mhàin às a leth fhèin mar dhuine, ach às leth dhaoine eile cuideachd. Nise, 's e nì a th' ann an sin air a bheil mòran, chuala sinn, mar a chunnaic sinn air cha mhòr nach fhaodadh tu a ràdh air cuimhne a chall, cha robh dìth nach robh e air a theagasg uair èigin dhar n-athraichean, agus gu h-àraidh anns an tìr a th' ann an seo, ann an Alba, ach mar gum biodh daoine air a dhìth-chuimhneachadh. Anns an latha againne tha mòran ag èirigh suas, air èirigh suas, gun nach deach sin riamh a theagasg. Chaidh a chur a-mach air chorra agus gu bheil mòran ann, eadhon, tha sinn a' creidsinn anns na h-eaglaisean, nach urrainn a dhìochuimhneachadh do bhrìgh nach deach a theagasg dhaibh. Agus tha e air fhoillseachadh dhuinn cuideachd mar a rinn Dia coicheangal ri Noah. Mar a tha fhios agaibh, bha Noah, mar gum biodh e na athair dhan a' chinne-daonna an dèidh Àdhamh, do bhrìgh gun deach a' chiad saoghal a sgrios leis an Ìle. Agus 's ann mar gum biodh le Noah agus le theaghlach a shìothlaicheadh an talamh an seo a rèir àithne Dhè aig an toiseach. Nuair a dh'fhàineadh gu sìothlaicheadh an duine agus gum fàsadh daoine lìonmhor air an talamh. Thàinig ann mar thoradh air breitheanas Dhè air aingidheachd dhaoine, anns an do thòisich mar gum biodh an saoghal a bhith air àiteachadh le sliochd athar ùr an seo, Noah, ged a tha an cinne-daonna bhon uair sin a' dol air ais gun a' chiad duine, cha do dh'atharraich Dia sin idir, ach bha seo ann anns an deach tòiseachadh a dhèanamh bhon an duine eile a bh' ann an seo. Mar a thuirt mi, do bhrìgh breitheanas Dhè a bhith air fhoillseachadh an aghaidh peacadh. Agus a-rithist, mar a tha fhios aig a h-uile duine, tha mi an dòchas, tha e air fhoillseachadh dhuinn mar a rinn Dia gnothaichean ri Abraham, agus dèiligeadh a tha air ainmeachadh mar choicheangal. Thionsgain Dia ann an coicheangal ri Abraham. Agus a-rithist, tha sinn a' faicinn mar a thàinig Dia gu bhith dèiligeadh mar sin ri Maois, ach ri Maois, mar an neach a bha às leth threubhan Israeil. Aig beinn Shinai rinn Dia coicheangal a tha nas cothromaiche a dhol a ràdh, chan ann ri Maois, ach rinn e coicheangal ri Israel tron an duine a bh' ann an sin. Agus tha a-rithist an nì ceudna air a fhoillseachadh a thaobh dèiligeadh a rinn Dia ri Daibhidh. An labhairt a rinn Dia ri Daibhidh, gun do rinn e coicheangal ri Daibhidh agus mar a chunnaic sinn, bha Daibhidh fhèin a' tighinn gu crìoch a bheatha, a' dèanamh fianais air glòir a' choicheangail a bh' ann an sin, agus air na bha an coicheangal sin a' cunntadh dha fhèin mar dhuine. Ged nach eil mo thaigh mar seo aig Dia, bha e ag ràdh, gidheadh rinn thu coicheangal sìorraidh riumsa, a tha air òrdachadh às na h-uile nithean agus a choimheadar, is e seo mo shlàinte uile agus mo mhiann uile, ged nach eil e a' toirt air fàs. Agus a-rithist, tha sinn a' leughadh mar a tha Crìosd, nuair a bha e ri suidheachadh sàcramaid suipear an Tighearna ann an Eaglais an Tiomnaidh Nuaidh, mar a tha e ag ràdh ri dheisciobail aig a' bhòrd a bh' ann an sin, mu thimcheall a' chupain, is e an cupan seo an coicheangal nuadh ann am fhuil-sa. Nise, chan ann a' dol a dh'amharc fa leth air na coicheangail a th' ann an sin, no na h-amannan sin anns an do rinn Dia coicheangal ri daoine fa leth, a tha sinn an-diugh idir, ach 's ann a tha mi gan togail airson an adhbhar a th' ann an seo, gu bhith a' sealltainn an nì, an aon nì a th' ann an seo co-cheangailte riutha. Seall, bha a h-uile coicheangal a bh' ann an sin, co-dhiù mar a tha sinn a' tuigsinn teagasg nan Sgriobtairean, bha iad ri sruthadh a-mach fo aon choicheangal. Bha iad a' sruthadh a-mach fo choicheangal nach do rinn Dia ri duine air an talamh, no ri duine air nèamh a bharrachd, ach a bha dèanta ann an comhairlean sìorraidh na Trianaid eadar Dia an t-Athair agus am Mac. Nise, 's e sin nì a tha sinne a' miannachadh gum biodh, chan e a-mhàin gum biodh e air a shearmonachadh, ach a' miannachadh gum biodh a h-uile duine againne a' faighinn air grèim a dhèanamh air le creideamh, gum biodh sinn a' gabhail ris le creideamh, mar fhianais a tha air a dèanamh le Dia na fhacal, agus fianais às eugmhais nach eil soisgeul ann, agus às eugmhais nach eil beannachadh ann do dhaoine, bidh daoine ga chur cho suarach agus a thogras iad, ach tha sinn a' meas nach eil beannachadh ann do dhaoine dealaichte ris a' choicheangal a th' ann an sin. Le bhith a' cur sin ann an solas na daoine dhan aimich mi, dh'fhaodadh tu cheist a th' ann an seo a chur. Cò ann an robh na daoine sin a' lorg tròcair Dhè, na beannachdan a shealbhaich iad fhèin às an t-saoghal, leis an deach an ullachadh airson na sìorraidheachd, agus an t-sìorraidheachd fhèin air an robh an aghaidh, sìorraidheachd chona, anns an do dh'fhàg Dia fois fa chomhair luaidh? Cò ann an robh iad a' faicinn nam beannachdan sin? O, uill, bha, anns a' choicheangal a rinn Dia riutha. Oir 's e a bh' ann an sin foillseachadh dhaibh. Sin an dòigh as aithne an aon nì sònraichte a bha mi a' miannachadh a ràdh mu thimcheall nan coicheangal eadar-dhealaichte a bh' ann an sin dhan aimich mi, a chaidh a dhèanamh ri daoine fa leth. 'S e a bh' annta foillsichean dhaibhsan agus dhuinne cuideachd, do bhrìgh gum faca Dia iomchaidh a bhith gan cur sìos anns na Sgriobtairean. Foillseachadh, air coitheanal a bha dèanta anns an t-sìorraidheachd. Agus chan e a-mhàin gur e foillseachadh a bh' ann, ach 's e frithealadh a bh' ann. 'S ann ri frithealadh a-mach beannachdan a' choitheanail sin a bha neo-fhaicsinneach do dhaoine, 's nach robh air a dhèanamh ri daoine anns a' chiad àite. 'S ann a' frithealadh a-mach beannachdan a' choitheanail a bh' ann an sin a bha Dia nuair a bha e a' labhairt mar a rinn e ri na daoine a bh' ann an sin. Agus a-nis, mar a tha còir aig sluagh an Tighearna a bhith ri tuigse, seall, cha robh frithealadh nam beannachdan a bh' ann an sin air a chuingealachadh ris na daoine a bh' ann an sin idir nuair a labhair Dia riutha. Oir bha e ann am broinn an labhairt a rinn Dia riutha geallaidhean a bha a' cuimseachadh air a shliochd gu deireadh an t-saoghail. Nise, faodaidh e bhith gun do dh'fhàg mi seo gun ràdh, agus bu mhath leam a chantainn gus nach bi daoine a' falbh le iomrall nan inntinn, gu bheil a' chiad neach a dh'ainmich mi, a tha air fhàgail an taobh a-muigh dhen seo. 'S e sin an coitheanal a rinn Dia ri Àdhamh, a' chiad duine. Ach cha bhuin e sin anns an aon seagh dhan fhrithealadh a th' ann an seo idir. An coitheanal sìorraidh a bha dèanta eadar an t-Athair agus am Mac. 'S e, mar a chunnaic sinn air an t-Sàbaid a dh'fhalbh, a chaidh a dhèanamh ri Àdhamh, coitheanal gnìomh. Coitheanal beatha a bha an crochadh air ùmhlachd an duine a bh' ann an sin e fhèin. Nise, tha sinn a' fàgail a' phearsain anns an t-seagh sin an taobh a-muigh dhen a' choitheanal air a bheil sinn a' bruidhinn an-dràsta. Coitheanal nan gràs a bha Dia a' foillseachadh a-mach do Noah, do dh'Abraham, do Dhaibhidh, agus a thug e gu solas, mar nach robh e riamh roimhe sin air a thoirt gu solas, ann am pearsa a Mhic, Ìosa Crìosd ar Tighearna, a shùirt mu thimcheall a' chupain aig bòrd na suipearach, is e an cupan seo an coitheanal nuadh ann an fhuil-sa. 'S e mar sin frithealaidhean air coitheanal nan gràs, 's e bha anns na fiosrachaidhean a rinn Dia mar sin aig na h-amannan a dh'ainmich mi. Nise, tha feadhainn ann, seall, agus dh'fhàgadh iad fear sònraichte. 'S dòcha ged a dh'aidicheadh iad gur e foillseachadh air coitheanal nan gràs a bha air a dhèanamh do dh'Abraham agus do Noah, do Dhaibhidh, chanadh iad riut, cha b' e sin a bha air fhoillseachadh do Mhaois being hin idir. Uill, a-nis, 's e iomrall a tha daoine a' dèanamh an sin agus tha mi a' creidsinn gur e prìomh adhbhar airson a bheil an iomrall a th' ann an sin ga dhèanamh, gun robh aig being hin frithealadh air a dhèanamh anns an robh cuideam mòr air a leigeil air lagh. Mar a tha fhios againn, 's ann aig an àm a bh' ann an sin a chaidh lagh nam modhannan a thoirt le Dia. Nise, na cuir smaoineachadh ort gun robh saoghal ann, 's daoine ann, ùine cho fada mus deach an lagh a toirt le Dia, lagh nam modhannan. 'S dòcha nach cuireadh e iongnadh sam bith air duine ged a bhiodh e fada mus deach lagh nan deas-ghnàthan a toirt seachad le Dia. Ach bha an ùine cheart cho fada mus tug Dia seachad lagh nam modhannan. Agus bha, nise, iomrall aig daoine ga dhèanamh co-cheangailte ris a sin, theireadh mòran gur e coitheanal gnìomh a rinn Dia ri Israel aig being hin. Do bhrìgh gun tug e seachad lagh nam modhannan dhaibh. Ag innse do dhaoine gu dè an riaghailt a bha Dia air a cur sìos a thaobh an caitheamh-beatha, agus gun robh am beannachadh a dhèanadh Dia orra gu h-iomlan an crochadh air an tomhas às an tigeadh iad suas ri na h-àitheantan a bh' ann an sin ann a bhith gan glèidheadh. Uill, a-nis, 's e a bha air a dhèanamh aig being hin, foillseachadh air coitheanal nan gràs, aon de na frithealaidhean mòra a rinn Dia air coicheangal nan gràs, anns an robh e a' suidheachadh an t-sluaigh a bh' ann an sin mar rìoghachd, mar eaglais fhèin às an t-saoghal. Agus cha robh eaglais aig Dia a-riamh às an t-saoghal, ach mar thoradh air coicheangal nan gràs. Nam biodh beatha agus soirbheachadh na h-eaglais às an t-saoghal a' tòiseachadh na dol air adhart, mura gum biodh an urra ri coicheangal gnìomh, cha bhiodh a leithid a nì idir ann. Cha bhiodh dòchas aig aon anam de chlann nan daoine dhan t-sluagh caillte gun bhuaidh air eaglais a bhith ann. 'S e a bh' ann an eaglais Dhè bhon an toiseach, 's na dol air adhart 's a dh'ionnsaigh na crìche 's tron an t-sìorraidheachd, fianais air saidhbhreas coicheangal nan gràs. Agus a-nise, tha fios agam gu bheil ceist ag èirigh ann an inntinn cuid co-dhiù, bu mhath leam a bhith a' smaoineachadh gun robh, carson a-rèist a tha an fhìrinn a' labhairt mu thimcheall, agus sin ann an àireamh ris an eaglais, a' labhairt mu thimcheall coicheangal a bha air fàs sean, coicheangal eile a bha Dia, coicheangal nuadh a bha Dia a' dèanamh ri luath. Is e seo, anns Ieremiah, an coicheangal a nì mi riutha an dèidh nan làithean ud, tha an Tighearna ag ràdh. Cuiridh mi mo reachdan nan inntinn, sgrìobhaidh mi iad air an cridheachan, agus am peacaidhean agus an euceartan cha chuimhnich mi nas motha. Uill, a-nise, tha am facal coicheangal air a chleachdadh mar sin, seall, 's ann a tha e a' cuimseachadh air frithealadh, frithealadh, frithealadh a bha gu bhith aig an eaglais fo làithean a' bhàis, a dh'ionnsaigh làithean Chrìosd, agus frithealadh a bha gu bhith aig an eaglais an dèidh, gu sònraichte, tha sinn a' creidsinn, an dèidh bàs agus aiseirigh Chrìosd, gus an tig Crìosd a-rithist. Agus Dia a' labhairt na fhacal air an dà fhrithealadh a th' ann an sin mar dhà choicheangal. Agus nuair a dh'fhàs seann fhrithealadh a thugadh do Mhaois, nuair a thàinig e a dh'ionnsaigh na h-ama airson na dh'òrdaich Dia, thàinig e gu bhith a' fàs sean, 's gu bhith fagas do dhol às an t-sealladh, do bhrìgh gun robh frithealadh eile a dh'òrdaich Dia a bha dol ga leantainn a-nise ri tòiseachadh. Ach 's e a bh' annta le chèile frithealadh, dispensation, a bhuineadh do choicheangal sìorraidh nan gràs. Agus an-diugh bu mhath leam sùil a thoirt air mar a tha aon neach air ainmeachadh an seo le Dia tron an dà thaobh. Ann am briathran a tha cho iongantach agus gu bheil e ag ràdh gur e e fhèin an coicheangal. Agus bheir mi ùr mar choicheangal don an t-sluagh. Dìreach mar gum biodh Dia ag ràdh mu thimcheall, 's e seo an coicheangal. 'S e seo an coicheangal. Agus nuair a tha mise gad thoirt-sa, mar gum biodh, do dhaoine, tha mi a' toirt coicheangal dhaibh, agus nach fhaod sinn a ràdh, a h-uile duine a tha a' faighinn eòlas slàinteil co-dhiù air Crìosd, gu bheil an nì a th' ann an sin mar fhianais cho cothromach. Bu chòir dhan a seo a bhith mar gum biodh a' dèanamh a-mach talla nar cridhe. Bu chòir dha a bhith mar gum biodh ga obrachadh fhèin a-mach ann am fèin-fhiosrachadh nar beatha. Agus faodaidh sinn dìreach sùil a thoirt air cuid dha na dòighean anns an dearbh, anns an còrdadh Eaglais Chrìosda a bhith a' dearbhadh fìrinn an fhacail a th' ann an seo, na fèin-fhiosrachadh tro chreideamh. Seall, nuair a dh'fhaighnicheas tu mu thimcheall a' choicheangail seo air a bheil do bheatha a-nis agus gu sìorraidh cho mòr an crochadh, cò mar gum biodh a' phrìomh no bunait, stèidh a' choicheangail an seo air a bheil mo bheatha-sa an crochadh. Uill, tha fhios agad mar a tha Isaiah a' labhairt mar sin ann an àite eile mu thimcheall an aon fhear. Dia ri gràdh mu thimcheall an aon fhear. A' goileagadh ann an Sion bunaithe. Agus sàr-bhunaid Abraham. Mar gum biodh bunaid a tha mar bhunaid comharraichte, a tha dealaichte ris a h-uile seòrsa bunaid eile. Agus an aon tè a tha a' cantainn a chuireadh boc na luaidh a-nochd. Agus tha fios againn gur e Crìosd air a bheil am fàidh a' labhairt an sin. Tha sinn a' faicinn an t-abstol Pòl, mar gum biodh e a' togail sin, agus a' cur fa chomhair nan Ephesianach an dearbh nì ann an dàimh ris an t-soisgeul a tha e fhèin a' searmonachadh, leis a bheil e ga dhealachadh bhon a h-uile seòrsa soisgeul eile nach eil na shoisgeul. Is coltach gu obair a tha ag ràdh do Dhia sinne. Sinne agus Dia mar gum biodh ag obrachadh còmhla ri chèile. Is e ise tràthas Dhè. 'S e ise mar gum biodh toradh air an obair. Sibh tràthas Dhè, agus is sibh aitreabh Dhè. Sibh an togalach mar gum biodh a tha Dia a' cur suas san t-saoghal. Agus a rèir gràs Dhè a thugadh dhòmhsa mar fhear-togail aitribh glic, tha Pòl a' gabhail air a ràdh, leag mi am bunaid, agus tha neach eile a' togail air. Ach thugadh gach neach an aire cionn 's a thogas e air. Oir bunaid eile chan urrainn duine sam bith a leagadh, ach am bunaid a leagadh e cheana, eadhon Ìosa Crìosd. Crìosd am bunaid. 'S ann air Crìosd a tha an eaglais air a togail. Air Crìosd Dhè, Crìosd na fìrinn. Oir 's e an Crìosd sin na aonar stèidh no bunaid coicheangal sìorraidh nan gràs. 'S e daoine a tha air an saoradh le gràs, 's iad a tha a' dèanamh suas na h-eaglais ann am fìrinn. 'S e togalach a tha air a chur suas le Dia, do bhrìgh gu bheil Dia gràsmhor a tha san eaglais. Agus 's e a' mhuinntir a th' ann an sin, daoine a tha air an stèidheachadh air bunaid. Agus 's e a' bhunaid a th' ann an sin a-mhàin Crìosd aig coicheangal sìorraidh nan gràs. Agus seall a-rithist mar a tha e air a dhearbhadh gu bheil Crìosd anns an dàimh a th' ann an sin ris a h-uile càil a bhuineas dhan a' choicheangal. A h-uile nì air a bheil thu fhèin a' cur feum ann an rathad bheannachdan aimsireil no spioradail. Càit an urrainn dhut a bhith a' lorg stèidh sam bith air am bonn thu dòchas gun sealbhaich thu bunaid sam bith ach Crìosd na aonar? Nise, chan eil e comasach, a chàirdean, do dhuine sam bith, nan teagasg, no nan co-labhairt, no nan creideamh, no nan aideachadh anns an t-saoghal, air cus de dh'àite a thoirt do Chrìosd ann an dàimh ri teàrnadh an anam. No ri teàrnadh anama nan uile a bhios air an teàrnadh. 'S e Crìosd bunaid nam beannachdan gu lèir a tha daoine gu bhith a' sealbhachadh. Agus seall a-rithist mar a tha na sgriobtairean a' toirt an àite mhòr a th' ann an seo do Chrìosd, a thaobh na dàimhean anns a bheil e a' seasamh ri frithealadh a' choicheangail shìorraidh a th' ann an seo. Mar gum biodh oifigean anns a bheil esan na sheasamh am broinn a' choicheangail a th' ann an seo. Air chor agus nan toireadh iad falbh e, dè bhiodh air fhàgail aig daoine? Seall mar a tha e air a ràdh mu thimcheall le facal Dhè gur esan eadar-mheadhanar a' choicheangail a th' ann an seo. 'S e mar gum biodh a tha a' tighinn bho Dhia a dh'ionnsaigh dhaoine, agus 's e a tha na sheasamh eadar daoine agus Dia. Tha Dia agus daoine mar gum biodh air a thighinn gu còrdadh eatarra anns an neach a th' ann an seo, agus gu deimhinne, ma tha caileagear ann a tha do-sheachanta do dhaoine a tha gu bhith a' sealbhachadh beannachdan coicheangal nan gràs, 's e gum bi iad fhèin agus Dia a' tighinn gu chèile ann an còrdadh, ann an sìth, agus nach ann a-mach air a chèile a bhiodh iad na bu mhotha, ann an cuideigin nach biodh Dia a-mach orrasan, no iadsan a-mach air Dia. Uill, a-nis is e Crìosd eadar-mheadhan ar coicheangal. Chan ann air taobh Dhè dealaichte ri Crìosd a tha an còrdadh, chan ann air taobh dhaoine dealaichte ri Crìosd a tha an còrdadh, 's ann ann an Crìosd na aonar mar eadar-mheadhanair eadar Dia agus daoine, 's ann a tha an co-chòrdadh a dh'fheumas a bhith far am bi saoghal ri beannachadh. O, uill, nach fhaod thu a ràdh a-rithist gur e Crìosd an coicheangal, agus seall mar a tha e air ainmeachadh cuideachd mar fhear-tiomnaidh a' choicheangail a th' ann an seo. Sinn a' leughadh anns an 16mh earrann dhen an 9mh caibideil anns na h-Eabhraidhich, mar a tha beannachdan an t-soisgeil, mar a tha iad a' sruthadh fo thiomnadh air, agus tiomnadh air a dh'fheumadh bàs fhaotainn mar gum biodh, gus am biodh muinntir a bha feumach air na beannachdan a bh' aige a' faighinn seilbh orra. Tha e a' cantainn nach bi tiomnadh air bith air a fhrithealadh a tha dealaichte ri bàs an tiomnaidh air. Far a bheil tiomnadh, is èiginn bàs an tiomnaidh air a bhith ann mar an ceudna, oir tha tiomnadh daingeann an dèidh bàis dhaoine, ach chan eil brìgh sam bith ann am feadh a tha an tiomnadh air beò. Tha e mar gum biodh frithealadh nan nithean matha a th' aig an neach a th' ann an seo, tha iad ann an seo a' feitheamh ri bàs an neach aig a bheil iad. Oir gus an sin, cha bhi e comasach do chàch a bhith ga sealbhachadh ann. Uill, 's e Crìosd an tiomnadh air, a fhuair bàs, a chum agus gum biodh, mar gum biodh, beannachdan a' choicheangail a th' ann an seo, coicheangal sìorraidh nan gràs, gum biodh iad air am cur ann an seilbh dhaoine. Agus nach fhaod thu a-rithist a ràdh, tha mi a' cantainn a-rithist, gur e Crìosd a tha airidh air a bhith air ainmeachadh mar seo: Bheir mi ùir mar choicheangal don an t-sluagh. Agus seall mar a tha a-rithist air ainmeachadh mar theachdaire a' choicheangail. Nise, tha mi a' ruith rudeigin sgiobalta thairis air na nithean sin airson farsaingeachd, farsaingeachd nan cliùitean a bhuineas do Chrìosd mar an coicheangal a thoirt fo mo chomhair fhìn 's fo ur comhair fhèin. 'S e teachdaire a' choicheangail. Mar gum biodh ag ràdh riut, ma tha daoine anns an t-saoghal a' dol a chluinntinn iomradh air a' choicheangal a th' ann an seo, 's a' dol a chluinntinn iomradh air cò dha a bhuineas an coicheangal a th' ann an seo, dol a chluinntinn iomradh air cò rinn an coicheangal a th' ann an seo, dol a chluinntinn iomradh air gu dè na sochairean 's na beannachdan a bheil saidhbhreas ann, beag no mòr, nithean as fhiach do dhaoine a bhith a' sealbhachadh, gu dè an ainm a th' orra, ciod as gnàth dhaibh, 's dè cho fada 's a tha iad air a bhith air an sealbhachadh. Uill, tha teachdaire aig a' choicheangal a th' ann an seo, agus cò e? O, tha Crìosd, am Mac sìorraidh Dhè. Teachdaire chan eil aige gan cur a-mach, ach tha seo air a chur mar fheuchainn orra uile, gum bi iad a' cur mear airson mar phrìomh theachdaire a chuir Dia an t-Athair a-mach e fhèin a dhèanamh iomradh air a' choicheangal a th' ann an seo, do na bràithrean a chuir d' ainm-sa Dhè, an èireachd, molaim thu, agus chan eil e air sin a dhèanamh, a bhith a' moladh ainm an Athar, a tha dealaichte ri bhith a' foillseachadh a ghlòir fhèin mar an coicheangal, agus am feadh 's a tha e a' dèanamh sin, nach fhaod thu a ràdh, uill, gur e e fhèin teachdaire a' choicheangail. Agus 's e fianais a' choicheangail. Uill, 's e sealltainn a bha am facal ann an sin, gu bheil e cho sìmplidh, cha robh e na fhianais. Fear a tha siud, fear a tha siud na fhianais. Ach tha e sealltainn air a' chochairt ùr, am facal ann an sin, an t-ainm ann an sin, ri Crìosd. Agus a' chochairt ùr, ri Crìosd, ann an dàimh ri na beannachdan mòra a tha soisgeul a' cur a dh'ionnsaigh an t-saoghail, a' bhrìgh a tha às an ainm. Fianais. Nuair a thòisicheas tu ceasnachadh, gu dè seòrsa fianais a th' ann? Thig ort aig crìoch a h-uile rannsachadh an-diugh, aon chon a th' ann an seo. Tha fianais math. Tha fianais fhìrinneach. Tha fianais dhìleas. Tha fianais a tha cho math agus nach eil cho math ann. Tha fianais a tha cho math agus nach eil feum air a chòrr ann. Tha fianais cho iongantach agus nach eil flùn dhan a chòrr ann. Tha fianais cho beannaichte agus nach fhaod duine aon fhacal a labhairt na aghaidh gu pearsanta, 's chan fhaod duine facal a labhairt na aghaidh a thaobh càil air a bheil e a' dèanamh fianais. 'S mise, ars esan, an t-slighe agus an fhìrinn agus a' bheatha. Fianais dhìleas agus fhìrinneach. Agus seall fhèin an cliù a th' ann an seo againn is gu mar fhianais air na nithean air a bheil e a' labhairt. Cuin a thòisich e gan ionnsachadh? O, uill, chan eil e mar a tha sinne. Ged a thàinig am fiosrachadh a bh' ann an sin gu bhith aige, gun do thòisich e ag ionnsachadh, 's ann an uair a ghabh e nàdar thuige fhèin nach robh aige roimhe sin a thòisich e ag ionnsachadh. 'S ann an uair a ghabh e nàdar mar a th' againne a b' fheudar dha tòiseachadh ag ionnsachadh. 'S ann an uair sin mar gum biodh a bha nàdar aige ris an robh crìochan, 's cha robh e comasach a bhith ag ionnsachadh. Tha fhios gu bheil thu an-còmhnaidh a' cuimhneachadh gur e a bh' ann fo shealladh eile cuspair nach robh e ag ionnsachadh càil airson an adhbhar mhòr a th' ann an seo. 'S e e fhèin a bha a' teagasg a h-uile neach a bha feumach air a bhith ag ionnsachadh. 'S e a th' ann an Dia a bha fiosrach air a h-uile càil a bh' aige ri innse às an t-sìorraidheachd. Agus bha sin fìor a thaobh an eòlais a bh' aige air a' choicheangal a th' ann an seo, is e fhèin. 'S e nì mòr a th' ann, gu bheil e ag ràdh, cha robh càil aig Dia na shìorraidh nach robh aigesan. Cha b' aithne dha càil nach b' aithne dhàsan às a' bhith-fhodach mhòr. O, uill, nach eil thu ag ràdh nach e tha aon duine a tha ri iarraidh fianais sam bith eile ach am pearsa a tha iarraidh fianais sam bith eile a chur còmhla ris, bhon 's e e fhèin a th' ann. A tha a' dèanamh an-fhad fhèin air a' ghluasan 's air a' chorra an uair a tha iad ag èisteachd na gabhail air fianais a thig bho àrd sam bith eile ach bhon a' chuspair ann seo. Uill, a-nis, sin, ma bhios tusa ag iarraidh adhbhar a thoirt dhuinn airson a bheil thu fhèin cho cunntadh nad inntinn, agus gu bheil thu a' cuingealachadh do chreideamh agus d' eòlas ris na Sgriobtairean, agus ris an seòrsa teagaisg a tha air a thoirt seachad às an eaglais ris a bheil thu fhèin ceangailte. Feuch gun robh an adhbhar a th' ann an seo, gu bheil thu airson a bhith suidhe aig casan aon fhear a tha fhiosrach dhan aithne an-diugh, agus a tha cho dìleas mar fhianais air an fhìrinn a th' ann. Agus gu bheil fhios agad nach dèan e aon iomrall uair sam bith, ge b' e gu dè an ceò às an robh thu fhèin, no an ceò às an robh daoine eile, nuair a thàinig dhutsa turas, agus chaill e cuid. Ceò their càil, bha e mar a h-uile càil a bh' air daoine an latha, teagasg agus foghlam, a' gabhail dhan treòrachadh a-steach dhan an fhallas. Agus a h-uile càil eile nach eil a rèir sin, tha e mar a tha e a' cur ris an dorchadas, a tha aca mar-thà. Uill, chan eil nì aotrom ann sin, a chàirdean, nas fhuaraiche, nas còrr do dhaoine a bhith deiseil air ghearradh airson neoni. Agus co-cheangailte ris sin, na biodh càil a leisg ort a bhith a' smaoineachadh seo, agus na biodh leisg ort a bhith ga ràdh a bharrachd, far a bheil e feumail a ràdh. Chan eil a h-uile càil feumail a bhith ga ràdh sa h-uile àite aig a h-uile àm idir, ach far a bheil e feumail a ràdh. Nuair a bhios tu a' faicinn daoine ri gaomadh air falbh bhon an àite a th' ann sin, gum bi thu ri faicinn seo, gur e a th' ann sin dìreach an tuilleadh dearbhadh, proof air fìrinn na fianais aigesan. Fìrinn na fianais a tha esan a' dèanamh. Oir anns an fhianais a tha esan a' dèanamh, tha e ag innse mu thimcheall dhaoine gu bheil iad ann an dorchadas, 's gu bheil iad nan dorchadas, agus gur e aon de na dòighean sònraichte às a bheil sin ga dhèanamh fhèin aithnichte, gur geal leotha an dorchadas na solas. Rud a tha cho nàdarrach 's cho reusanta, 's e a tha a' tachairt nuair a chì thu peacaich agus iad a' leantainn an dorchadais. 'S e a tha thu a' faicinn nì eile nuair a chì thu iad a' gràdhachadh an tsolais. Tha thu a' faicinn glòir Dhè agus saidhbhreas a ghràis agus mìorbhail às ùr nuair a chì thu duine peacach a' gràdhachadh an tsolais. Tha sin às do chuimhne. Sin mar gum biodh an t-adhbhar nuair a chì thu mòran sluaigh a' falbh bhon a h-uile seòrsa gnè teagaisg a thogas ceann às an t-saoghal. Dearbhadh air fìrinn na fianais a tha an cuspair a th' ann seo a' dèanamh, agus nach math a-rithist e, nuair a tha e cho cothromach sin, 's nuair a tha e cho eòlach sin, 's nuair a tha e cho dìleas sin dha na nithean as aithne dha mar an fhìrinn. Nach math gur e fianais a choicheangal air a bheil teàrnadh sìorraidh dhaoine an dorchadas. Às bith gu dè an t-eagal a dh'èireas nad chridhe fhèin, cha leig thu leat airson aon mhòmaid eagal a bhith ort gun cuir an cuspair a th' ann seo aon cheum air seachran. Nach math sin a bha. Agus saoilidh mi fhìn gur e rud, tha mi a' faicinn nàire orm son nach eil mi a' faighinn air luach an aon nì a th' ann sin a thoirt dhachaigh dhomh fhìn agus ort fhèin mar a bu chòir dhomh. An t-sochair a th' againn an-diugh, nuair a tha fios againn air aon fhear a tha na fhianais cho fìrinneach agus cho dìleas dha fhìrinn, agus nach cuir e aon cheum chun a làimhe deise no clì aon neach a dh'èisteas ris. Nach e sochair mhòr a th' ann sin. Agus tha e air ainmeachadh a-rithist mar urras. Chan eil am facal a th' ann sin tric idir. Ach ò, dè na, thàinig e a-steach orm bho chionn bhliadhnaichean, nuair a dh'fhairich mi sin, mar seo. Cho ainneamh 's a bha e san fhìrinn, an uair. 'S e seo a thàinig a-steach orm. Uill, tha rud às an fhacal a th' ann sin, 's nach leigear a lasadh air a dhà uair ann. Duine sam bith a bheir an aire dha, agus a bheir àite fhèin dha, an aon uair a tha e sgrìobhte. Uill, tuigidh tu fhèin dè tha mi a' ciallachadh nuair a tha mi ag ràdh nach leig e a lasadh a bhith sgrìobhte dà uair ann. Urras. Gu dè tha e air a chiallachadh le urras? Surety. Uill, tha urras, tha e feumail. Gu sònraichte feumail. Saoilidh tu gu bheil an fheum 's an luach uile ann a' co-sheasamh an seo. An àireamh anns a bheil e a' seasamh ri fiachan. Ri fiachan. Uill, nuair a tha mi fhìn 's tu fhèin a' smaoineachadh air teàrnadh, 's e sin an rud air am faod sinn smaoineachadh, fiachan. Agus nuair a smaoinicheas tu ort fhèin, 's e sin nì sònraichte air am feum thu smaoineachadh, fiachan. Agus chan eil mi an-dràsta gu h-àraidh a' ciallachadh na fiachan fon a chuir Dia thu airson gun do shaoradh thu. Ach na fiachan fon robh thu mus do shaor e idir thu. Sin an nì air a bheil mi a' smaoineachadh an-dràsta. Fiachan a bh' ort mus do shaor e idir thu. Ach 's ann nuair a thòisicheas tu a' smaoineachadh air a bhith air do shaoradh, 's ann a thuigeas tu beagan dhen sin, dè bh' ann gun robh thu fo fhiachan aig Dia. Agus mar bu mhotha a thuigeas tu dheth, thuigeas tu seo, gun robh na fiachan cho mòr agus nach leigeadh tu leat adhart a dhèanamh. Nuair a thòisicheas tu a' tuigse gu ceart, nach leigeadh tu leat adhart a dhèanamh air tòiseachadh dhan t-sàil. Chan eil mi ag ràdh nach leigeadh tu leat adhart a dhèanamh air crìochnachadh dhan t-sàil. 'S e tha mi ag ràdh nach leigeadh tu leat adhart a dhèanamh air tòiseachadh dhan t-sàil. Carson sin? Ò, uill, bha, airson gur e a bh' agad obair a dhèanamh. Cha b' aithne dhut tòiseachadh dhan t-sàil ann. Agus a thaobh nam fiachan a bh' ann an sin cuideachd, nuair a smaoinicheas tu ort fhèin, feumaidh tu smaoineachadh air seo. Às bith gu dè bhios tu a' dèanamh, mas ann a' diùltadh an t-sàil, no mas ann a' dèanamh dìcheall airson an t-sàil, gur e rud a bha a' tachairt seo, gur ann a bha iad a' dol na bu mhotha. Nis, 's e rud a tha uabhasach furasta a ràdh an sin. Ach cò mheud duine a tha ri tuigsinn nì a tha mi ag ràdh an sin? Sìmplidh 's gu bheil e, agus fìrinneach 's gu bheil e, mu do dheidhinn fhèin 's mu dheidhinn a h-uile duine eile. Chan eil diofar gu dè an creideamh a th' aig duine. Ach 's e seo an fhìrinn. Cho fada agus a tha fiachan gan gabhail a-steach, 's ann ri meudachadh a tha iad. Agus chan eil iad a' sgur a mheudachadh. Chan urrainn dhut d' anail a tharraing gun d' fhiachan a bhith ri meudachadh. Gu latha do bhàis agus tron a shìorraidheachd, tha daoine ann an ifrinn agus tha na fiachan a' dol a mheudachadh. Sin rud agus mise. Daoine air an robh fiachan aig Dia, agus ma bha sinn gu bhith beò, bha seo gu bhith tachairt ceart cho cinnteach 's a bha sinn gu bhith beò, gun robh na fiachan againn ri meudachadh. Dè a-nis a bhiodh feumail dhan leithid sin a dhuine? Chanadh tu fon an t-sealladh sin air thoiseach air a h-uile càil, gum biodh seo feumail dha. Ò, nam biodh fear ann a phàigheadh na fiachan aige. No ann an cainnt eile, nam biodh urras aige. Uill, tha neach ann a tha na urras. Agus 's ann an coicheangal nan gràs a tha e. Agus chun a tha na urras cho mìorbhaileach agus a tha, tha Dia ga ainmeachadh fhèin mar gum b' e e fhèin an coicheangal. Chan eil àite a bhuineas dhan an urras, tha mise a' creidsinn, cho cudromach sin. Fear sam bith mar gum biodh a' phàigheadh dhòmhsa na fiachan a th' air na daoine sin. A h-uile fiach a th' air fear sam bith no tè sam bith. Agus a h-uile fiach a tha air a h-uile fear agus tè dhiubh, ge b' e gu dè an àireamh a th' aca ann. Uill, faodar a ràdh gur e sin an coicheangal. Bhon dh'fhaodadh Dia, tha e ag ràdh, mar a th' air na fiachan sin pàigheadh, chan eil càil air a shon. Ach aon rud, gum fuirich iad fo fhiachan ann an ìm agus tron shìorraidheachd, gun chàil aca leis am pàigh iad. 'S gun chàil aca leis am pàigh iad. Agus tha dà eileamaid dh'fhaodadh tu a ràdh às na fiachan a th' ann an sin. Tha seirbheis. Seirbheis. Agus tha peanas. Seirbheis agus peanas. Tha fiachaibh ort do bhith, 's do bhuadhan, 's do thàlantan, d' anam agus do chorp an cosg ann an seirbheis Dhè fo dheagh bith ann an dòigh no dòigh air choreigin. Seadh, anns an dòigh anns a bheil e fhèin a' moladh dhut, chan e dòigh no dòigh air choreigin idir, chan ann anns an t-seagh sin anns a bheil mi ga chiallachadh, ach ge b' e gu dè bhios fìor mu do dheidhinn, 's e seo a dh'fheumas tu bhith a' dèanamh, seirbheis Dhè, 's e crìoch àraidh an duine, Dia a ghlòrachadh, agus cha dèan seirbheis sam bith an gnothach ach an tè a tha Dia do mhaighstir ag agardh dhut. Fo fhiachan sin a dhèanamh. Agus cha do thòisich thu ga dèanamh. Cha do thòisich. Chan eil diofar dè an èigheach a th' aig daoine mu dheidhinn na tha iad fhèin a' dèanamh do sheirbheis, no na nì daoine eile èigheach mu dheidhinn na tha iad a' dèanamh do sheirbheis. Cha do thòisich duine riamh a' dèanamh na seirbheis a bha Dia ag agardh air. Tha, a-nis, bha fear ann a thòisich, agus bha fear ann a chaidh air adhart, 's bha fear ann a chrìochnaich, bha fear ann nach do rinn a' chòrr. Le aon mhòmaid a bh' aige, cha do rinn e a' chòrr. Ach an t-seirbheis a bha air a thagradh air, agus seall thusa, bha seo às an t-seirbheis a bh' ann an sin, gur ann mar urras 's ann a bha e ga coileanadh. Mar urras a bha e ri pàigheadh fiachan do dhaoine nach tòisicheadh air an t-seirbheis a bha Dia ag agardh orra. Agus a-rithist, peanas. Bha e a' fiachaibh air daoine ma bha iad gu bhith air am beannachadh, deaghlaidh a thoirt do cheartas Dhè, do bhrìgh gun robh am peacaidhean ag agardh peanas orra, agus cha b' urrainn dhaibh tòiseachadh air sin a bharrachd. Ò, tha gu robh, tha daoine a' tòiseachadh air sin, tha daoine ri fulang peanas Dhè anns an t-saoghal-sa, 's tha iad a' dol dhan t-sìorraidheachd gu fulang peanas Dhè. Tha, cha do thòisich iad, daoine a tha bho chionn mhìltean bliadhna anns an t-sìorraidheachd, tha mi ag ràdh nach do thòisich iad a' toirt riarachadh do cheartas Dhè. nuair a tha thu a' bruidhinn is tòiseachadh air dèanamh rud, tha e mar gum biodh a' ciallachadh gu bheil e comasach gun crìochnaich thu, gun tig thu gu ceann, gun tòisich thu ri dèanamh rud a tha thu a' dol a thoirt gu ceann. Uill, chan eil duine san t-sìorraidheachd a' dol a thoirt gu ceann a bhith a' fulang peanas leis an ath-riarachadh de cheartas Dhè, nuair a bhios milleanan de bhliadhnaichean air a dhol seachad le bhith a' coimhead air an t-sìorraidheachd mar sin. Nì a bhiodh a' cur freagarrachd do mhilleanan, thar milleanan de bhliadhnaichean. Dè tha fìor mu dheidhinn anam a th' ann an ifrinn? Tha, gu bheil e cheart cho fada fo bhith riarachadh ceartas Dhè 's a bha nuair a thòisich e. Tha fear ann a riaraich urras coicheangal nan gràs airson an t-sluaigh. Agus bha luach a' phàighe mar urras cho mòr, agus nach e a-mhàin gun deach iad air iadsan, agus droch thuillteanas na h-easumhlachd aca fhèin, ach choisinn e dhaibh a h-uile càil a thuill e fhèin, a h-uile càil a bha airgead fhèin mar gum biodh ri cosnadh a rèir ceartais. Ò, 's e rud iongantach, 's e taobh ro-bheannaichte a th' ann an sin air obair urras a' choicheangail ann an seo. Dh'fhàg ceartas, chan e a-mhàin gun deach an luach a' phàighe eadar thusa agus dòrn an t-sìorraidh, ach dh'fhàg ceartas gun deach do leithid ann an seilbh air glòir shìorraidh. A cheart cho cinnteach, chan eil a' chiad nì càil as cinntiche na an dàrna nì. Gun ghabh glòir àite ifrinn. Caoimhneas agus deighean Dhè, àite fhearg agus a ghiom sa mhallachd às a bheatha-sa. Tron an luach a bha an urras a bh' ann an seo airson an t-sluaigh. Nise, seall cho iongantach 's a tha an aon, 's a smuaintean ann, sin cho sìmplidh, bu chòir iad a bhith dhuibhse, 's duine sam bith a tha ag èisteachd an t-soisgeil. Na tha air a chur ri glòir na cùis, nuair a chuireas tu cheist. Dè bu choireach gun ghabh thusa slàimh a bhith nad urras ormsa? An e an èiginn a chuir mise ort? No an e an èiginn a chuir am fear ud nan seòid ort, gus an dèanadh tusa seo air mo shon, do bhrìgh an nàimh a bh' acasan rium? Ò, chan e, 's e as adhbhar dha, mas b' aithne dhutsa gun robh fiachan idir ort, bha fios agamsa gun robh iad gu bhith ort, agus bha toil agam gu bhith nam urras air do shon. Agus ann an coicheangal, bha m' athair, m' athair-sa, cha b' e d' athair-sa, no do mhàthair, no duine eile a bh' ann an nàimh riut, ach m' athair sìorraidh-sa, bha sinn ann an co-chòrdan còmhla riumsa. Dh'aontaich sinn mar gum biodh air seo, gum bithinn-sa air a dhèanamh nam urras às do leth-sa. A bheil còrdadh aig do chridhe fhèin? 'S e sin, cha mhòr nach fhaodadh tu chantainn gur e sin an aon rud ri dhol a ràdh, is ann le gràs a tha sibh air ur teàrnadh. Cha robh làmh agad ann, ach mar a bha thu gad chur fhèin fo fhiachan na bu mhotha 's na bu mhotha, leis a h-uile tairgeanal a bh' agad. Sin an làmh a bh' agad ann. 'S ann le gràs a tha sibh air ur teàrnadh. 'S e brìgh is susbaint a' choicheangail. 'S e aithreachd a' choicheangail. 'S e na h-uile 's anns na h-uile às a' choicheangal. Agus tha mi a' dol a cho-dhùnadh an-diugh leis an fhacal a th' ann an seo. A thaobh na muinntir às leth a bheil e, nach coicheangal. Bheir mi thu mar choicheangal do na sluaigh. Bheir mi thu mar sholas do na cinnich. A dh'fhosgladh na sùilean dalla, a thoirt nam prìosanach a-mach às a' phrìosan. Cò dha a bheil e na choicheangal? Nach eil do dhaoine a tha feumach air solas? Agus carson a tha iad feumach air solas? Tha, airson nach eil aca ach dorchadas annta fhèin. Agus gad dheagh solas a thoirt dhaibh, gad dhealraicheadh mar gum biodh solas orra nam measg, dè am feum a bha gu bhith ann an sin dhaibhsan? Oir 's e a th' annta daoine gun treòir, chan fhaiceadh iad an solas ann. Ò, ge-tà, tha sinne air a thoirt a chum agus gum fosgail e na sùilean dalla. Agus chanadh tu gu dè am feum a bhiodh ann an sin do thruagh dhuine a bha ceangailte anns na prìosanan, ged a bhiodh solas a' deàlrachadh orra, 's ged a gheibheadh iad fradharc a chì e, 's iad ceangailte ann an slabhraidhean ann am prìosan. Ò, ge-tà, bheir mi thu mar choicheangal do na sluaigh, a thoirt nam prìosanach a-mach às a' phrìosan, agus na muinntir a tha nan suidhe ann an dorchadas à taigh na daorsa. Sin an soisgeul. Chan e manaidh thusa siud, 's manaidh thusa seo, mas sguireas tusa a bhith a' dol nas motha fo fheuchainn do Dhia, 's gum bi thu a' cur an gnìomh an solas mìorbhaileach a th' agad fhèin, nach eil aig a h-uile feadhainn idir. Solas reusanach is a' ghliocais a th' agad. 'S ma chuireas tu an cèill an t-saorsa a th' agad le do shaor-thoil fhèin, gus a bhith a' tighinn a-mach às a' phrìosan. Bheir mi, arsa Dia, thu, Crìosd do Mhac sìorraidh fhèin, mar choicheangal don t-sluagh agus mar sholas do na cinnich, a dh'fhosgladh na sùilean dalla agus a dh'fhosgladh a' phrìosan dhan an fheadhainn a bha ceangailte. Agus a dh'fhosgladh na sùilean aca, gus am faiceadh iad càit an robh iad, cò às an tàinig iad, agus nas fheàrr na sin, càit a bheil iad a' dol. Gun robh e a' beannachadh na smuaintean sin. A dhaoine ghràsmhor, a' comas a bhith a' gabhail ri fianais nan Sgriobtairean nar cridhe. Sinn ri bròn airson cho beag agus a tha do bhuaidh, glòir foillseachaidh an t-soisgeil air ar cridhe. 'S ann annadsa a-mhàin a tha an cumhachd agus a' bhuaidh a th' ann an sin, gu bheil e a' co-chur rinn. Bi math dhuinn peacaidh ar nithean naomh 's gheibh glòir. Amen. Co-dhùinidh sinn le bhith a' seinn dà earrainn às a' 74mh Salm thairis air an 60, Psalm 74, agus an 19mh earrann, verse 19. Anam do chalmain, na toir suas do chuideachd mhòr nan aghaidh, is coitheanal do dheòraidh bochd, na dearmaid e do-choìch. Do chùmhnant toir fa-neara, a Dhè, oir àitean dorch na tìr', tha uile air an àiteachadh le luchd an fhòirneart ghèir. Anam do chalmain, na toir suas do chuideachd mhòr nan aghaidh.